Мас ууһа айбыта-туппута үйэлээх, ол курдук талаҕынан уһанар Хаҥалас улууһун Үөдэй олохтооҕо Александр Филиппов төрүт уһаныынан дьарыгырбыта отучча сыл буолбут. Билигин сөбүлүүр дьарыга дуоһуйууну кэккэ дохуоту киллэрэр. Саргылана Лена салгыыр. Маннык сахалыы талаҕынан олоппостору Үөдэй олохтооҕо Роман Филиппов оҥорор. Биир маннык олоппос балтараа мөһөөхтөн үс мөһөөххө тиийэ сыаналаах. Бу маннык удамыр сыанаҕа сөбүлүүр дьарыга Роман Александрович дьиэ кэргэнигэр эбии дохуоту аҕалар. Талаҕынан ууһанарга Роман Александровиһы оҕо эрдэҕинэ оттуу сылдьан биир оҕонньор үөрэппитэ. Онтон ыла маҥнай бэйэтигэр, кэнники дьоҥҥо атыыга оҥорор буолан барбыт. Бэйэтэ бэйэтигэр им-чим олорон эрэ соҕотоҕун уһанарын олус сөбүлүүр. Саппыкыта суох сопуоһунньук диэбиттии, Роман Александрович дьиэтигэр оҥорбут олоппосторун дьон ымсыыран көрдөөн ылаллар. Бу сайын орто дойдуга буолбут Олоҥхо ыһыаҕар 100 маннык олоппоһу атыылаабыта. Сөбүлүүр дьарыга туох даҕаны үбү-харчыны ирдээбэт, ону таһынан дохуот аҕалара кэрэхсэбиллээх. Ау мантыгам была идэ оҥостоммун пенсия давно 65-им быйыл буолар. Аты дьарыгым буолла дии. Быраҕа айахпын баарбаппын. Дьоҥҥо эмиэ наадалаах курдук ылаллар, ону оҥорор буолла. Кыаллыбат буолуохпун диэн оҥоруом. Дьоннор кыһалҕаларыгар эмиэ наада, оҕолоругар игин дэхэ ылаллар. Бал саха эригэн улууска үксэтигэн тиийдэ быһыылаах. Ханна эрэ Новосибирскайга тиийбитигин диэн этэллэр этэ. Роман Александрович эмэҕирбит, хаалбыт маһы хомуйан мастерскойун оттор. Сылдьан эрэ өрүс кытыытыттан, тыа саҕатыттан дьон бырахпыт бөҕүн, сыыһын хомуйа сылдьар, айылҕаны истэр, өйдүүр, харыстабыллаахтык сыһыаннаһар мындыр киһи. Саргылаана Ильина, Александр Юрков, Саха телевидениета, Хаҥалас.